Пятигорскы ацыд ӕппӕтуӕрӕсеон ӕвддӕсӕм турнир фехтованийӕ. Нысан ӕй кодтой спорты ӕмӕ физкультурӕйы сгуыхт кусӕг Анатолий Самбуровы номыл. Цӕгатирыстойнаг спортсментӕ рамбылдтой дыууын фондз хӕрзиуӕджы, 15 сызгъӕрин, фондз ӕвзист ӕмӕ фондз бронзӕ майданы. Турнир ӕрӕмбырд кодта 380 спортсмены Уӕрӕсейы 16 регионӕй. Бӕлвырддӕр нӕ уацхӕсджытӕ радзурдзысты. Мыстулаты Маринӕ фехтованийӕ архайы фӕндзӕм аз. Алы бон дӕр бӕстон тренировкӕтӕ. Ацы спорты хуыз бауарзта хӕрзчысыл ма куы уыд, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Пятигорскы ерысты архайгӕ бацахста ӕртыккаг бынат. Ӕз Ирдонӕй фӕцӕуын горӕтмӕ тренировкӕтӕ. Фӕсахат уыдыстӕм Пятигорскы ӕмӕ дзы тынг бирӕ адӕм уыди. Ӕртыккаг бынат райстон. Дыккаг бынат хӕдзыстӕм ӕмӕ иу чызгӕн фӕхӕрдтӕн иу балӕй. Мӕстӕн ӕртыккаг командӕ ӕртыккаг фехтовать кодтам, уӕд хӕрд кодтам. Дарддӕр мӕ фӕнды Уӕрӕсейы архайын. Ацы скъолайы зӕрдӕргъӕвд хъомылгӕнинӕгтӕй ма иу уыд Токаты Миланӕ. Миланӕ пьедесталы фыццаг къӕпхӕнмӕ схызт 2008 азы гуырд чызджыты ӕхсӕн. Архайы цыппар азы дӕргъы. Нӕ басусӕг кодта, рагӕй олимпаг уӕлахиздзау суӕвын ӕй кӕй фӕндыд, уый. Мӕн фӕнды олимпаг уӕлахиздзау суӕвын. Ӕппӕт хъарутӕй дӕр архайдзынӕн, цӕмӕй мӕ къухы фылдӕр сгуыхтдзинӕдтӕ бафта, уый тыххӕй. Уырны мӕ, Ирыстоны кад сӕрыстырӕй кӕй бахъахъхъӕндзынӕн, уый дӕр. Тренертӕ командӕйы цӕттӕдзинадӕй разы сты. Уырны сӕ, дарддӕр дӕр сӕ хъомылгӕнинӕгтӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕй ӕвдисдзысты, уый. Сӕйрагдӕр та уӕд, ӕмӕ сын хорз фадӕттӕ куы уа. Я думаю, что наши ребята отработали. Пятигорскы нӕ спортсментӕ сӕхи равдыстой иттӕг хорзӕй. Мах цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, уый нӕ къухы бафтыд. Кӕд нӕ ныхмӕлӕуджытӕ тыхджындӕр разындысты, уӕддӕр уӕлахизимӕ ӕрцыдыстӕм. Нӕ традицитӕ хъӕздыг кӕй сты, уый нӕ рох кӕнӕм. Уӕлдай ӕхсызгондӕр та нын у, кӕй сӕ бахъахъхъӕдтам, уый. Цӕгатирыстойнаг спортсментӕм ныридӕгӕн ис дыууын фондз хӕрзиуӕджы, уыдонӕй 15 сызгъӕрин, фондз ӕвзист ӕмӕ фондз бронзӕ. Дарддӕр ӕрыгон спортсментӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц вазыгджын турниртӕ. Сӕрды архайдзысты Азовы спартакиадӕйы, кӕронбӕттӕн ерысты горӕт Кировы, уый фӕстӕ та Мӕскуыйы сӕ тыхтӕ бафӕлвардзысты Уӕрӕсейы иугонд командӕйы хыгъдмӕ бахауыны хъуыддаджы. Айларты Емиля, Пелиты Сабинӕ, Козаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ.